Hola, ¿sabes qué es el bruxismo? Es una actividad parafuncional que consiste en el apretamiento y rechinamiento dentario. Es de etiología multifactorial y está asociado principalmente al estrés y alteraciones del sueño o parasomnías, que son episodios breves o parciales de despertares. El estrés y los trastornos del sueño son las causas principales, aunque también hay otros factores que pueden intervenir en la aparición del bruxismo, como son la mala alimentación, la alineación inadecuada de los dientes, la presencia de trastornos respiratorios, la mala postura a la hora de dormir, la ansiedad, entre otros. ¿Y cómo sé si tengo bruxismo? El bruxismo es un hábito inconsciente, por lo cual puede que no se dé cuenta hasta que alguien más se lo comenta, ya que puede ser tan ruidoso como para entorpecer el sueño de los compañeros del dormitorio. También se puede descubrir en la visita dental, pues sus dientes se encontrarán desgastados o con el esmalte fracturado. Entre sus síntomas encontramos la ansiedad, estrés y tensión, la depresión, los trastornos alimenticios, el insomnio, también sensibilidad muscular, dolor facial de cabeza y de cuello, dolor o inflamación de la mandíbula y dolor de oído. Además de sensibilidad dental al frío, al calor y a los dulces, dientes fracturados y encías retraídas. El bruxismo dental puede llegar a causar lesiones dentales permanentes y problemas de articulación temporomandibular. Como las estructuras de esta articulación están tan cerca del conducto auditivo externo, el dolor en los oídos es bastante frecuente en estos pacientes. Para el tratamiento, el odontólogo debe determinar la causa potencial con preguntas precisas y un examen dental. De acuerdo con la causa y el daño provocado, podrá sugerir diferentes opciones. Los tratamientos buscan la reducción del dolor, la prevención del desgaste de piezas dentales y daños permanentes en la mandíbula. Estas terapias pueden disminuir el hábito de apretar y rechinar los dientes, aunque muchas veces no son una solución definitiva. La férula de descarga es la más indicada. Estos protectores están diseñados para mantener la mandíbula en una posición más relajada, ayudan a que desaparezca el dolor y a prevenir el desgaste dental. Sin embargo, no resuelven el problema ya que las molestias vuelven a aparecer si dejan de usar. Para aliviar el dolor, puedes masajear, aplicar hielo o paños calientes en los músculos de la mandíbula, evitar comer alimentos duros y reducir el estrés y la ansiedad.